الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, вай Ӏамош дерг чӀогӀа сийлахь хӀума ду, хӀунда аьлча: «كيف تصلح لسانك؟» Бусалба стагана шен мотт муха нислур бу, хӀун дича нислур бу? Цуьнан гӀирс, хӀора хӀуманна шен гӀирс бу. Бусалба стеган мотт нислур болуш 10 гӀирс бу. Оцу 10 гӀирсах хьалхара гӀирс бийцина вай. Иза معرفة أهمية اللسان بالنسبة للإنسان. ХӀора стагана хаа дезаш ду и мотт. Моццул коьрта меже ю адам дегӀа чохь. Иза хьалхара гӀирс бу. И вайна хиъчхьана, оцу гӀирсаца вай мотт нисбан атта хир ду вайна. ШолгӀа гӀирс: معرفة خطورة اللسان، خطورة اللسان بالنسبة للإنسان. Бусалба стагана оцу дегӀа чохь болу оцу меттан цуьнан кхерам, цуьнан моццул гифа, цуьнан моццул кхерам бу вайна. И мотт бахьана долуш хийла стаг жоьжахати чу воьдуш ву, и мотт бахьана долуш хийла стаг шена Дела оьгӀазвохуьйтуш ву. Цундела цуьнан хутӀура, яъни оцу меттан кхерамал, цуьнан кхерам, цуьнан моццул кхерам болуш меже ю иза дегӀа тӀехь. Моццул чӀогӀа ларъе езаш меже ю иза. И хаар, иза шолгӀа гӀирс бу. Ткъа вай Ӏамо безаш берш 10 гӀирс бу. Тховса الوسيلة الثالثة. جزاك الله خيرا، الله يبارك فيك. الوسيلة الثالثة. КхозлагӀа гӀирс бу вай тховса хьахом берг. Вай мотт вайна нийса Дела реза а волуш хьолехь вай мотт вайна латталахь, и 10 гӀирс вайна Ӏама а бина, оцу 10 гӀирса тӀехь латта деза вай. КхоалгӀа гӀирс: معرفة آفات اللسان. Оцу меттан сакхташ довза деза вайна. Вай багахь болу меттан сакхташ ду. Афат олу церах. Сакхташ. أيها المسلمون, лераме бусалба нах, للسان آفات كثيرة جدا. Оцу багахь болчу меттан дуккха а сакхташ ду шуна. Делахь, منها, оцу сакхтех 10 сакхт хьахор ду вай хӀокху кхоалгӀачу гӀирса тӀехь. Хьалхара сакхт хӀун ду? Оцу меттехь долу. الآفة الأولى الخوض في الباطل. Харц къамел дар. Доьхна къамел дар. И мотт лебар гергарчу нехан хьокъехь, иштта гергара боцчий, башхо яц, царна халахетуьйтуш, доцург олуш, делахь, хӀетте царна халахетар долуш долу хӀуманаш шен багара дуьлуьйтуш. الخوض بالباطل، في الباطل боху, харц къамел дуй, харц къамел, нийса доцуш долу къамел шен багара дилийтар. Уггар хьалхара сакхт ду оцу меттан. Дала Къуръан чохь боху: «كل نفس بما كسبت رهينة». ХӀора дегӀ ша динарг бахьана долуш, хӀумма далур доцуш, меттахдала йиш йоцуш лаьтташ хир ду и дегӀ. Яъни, لا تفك حتى تؤدي ما عليها من الحقوق والعقوبات. Ахь дийцина долуш долу, и хьайн матта тӀехула ахь дийцинарг бахьана долуш, ахь нахе дина долуш долу и халахетарш бахьана долуш, кхана догӀун долчу къематдийнахь меттахвала йиш йоцуш лаьттар ву боху хьо. Ойла е, хьан багахь бу и мотт? Вай массеран багахь бу иза. Тахана оцу матта тӀе деачхьана и хӀума дӀадуьйцуш ду вай. Цуьнан белхан тӀехь и муха ю ца хьовсу вай. И хьанна дийцча а мега вайна, гергарчарна дийцча а мега вайна, гергара боцчарна дийцча а мега вайна. ХӀуъу оцу матта тӀе деана дӀадийцчхьана дола моьтту вайна. Амма, валлахӀи, кхана догӀун долчу къематдийнахь и стаг меттахвала йиш йоцуш хир ву и къематдийнахь ша дийцинарг бахьана долуш. И дийцинарг бахьана долуш, АллахӀ Дала бекхамаш беш хир бу цунна массо а агӀор. «إلا أصحاب اليمين», боху Дала. Дала шайна аьтту агӀор тептар делларш боцурш. Уьш في جنات يتساءلون, ялсаманин чохь хир бу уьш. Юха хоьттур ду цара عن المجرمين, къа дина болчу нехан хьокъехь. Къа дина болуш болу нах жоьжахати чу боьлхуш болу нах бу уьш. ما سلككم في سقر؟ ХӀун бахьана ду шу хӀокху жоьжахати чу кхачар? قالوا لم نك من المصلين. Цара эр ду боху жоьжахати чохь болчара: тхо ламазаш деш ма дацара дуьнен тӀехь. ولم نك نطعم المسكين. Миска нах тхайна буй хуушехь, царна даа а, мала а луш дацара шуна тхо. وكنا نخوض مع الخائضين. Оха къамел дора, тхайн матта тӀехула дешнаш арадийлийтора оха харц, бакъ башхо йоцуш. Тилар чохь и къамел хилча, тилар чохь и делахь а, дацахь, и нийса делахь а, дацахь, и стагана Ӏотталуш делахь а, дацахь, тхайн меттанаш тӀехула къамелаш деш дара тхо. Даиман багахула и дош арадаьлчхьана, кхин бала а боцуш, къамелаш деш дара тхо. وكنا نخوض مع الخائضين. Тхо цхьаьна вовшахкхетча, нахаца цхьаьна вовшахкхетча, гуттар а вовшех самукъа а дуьйлуш, и къамелаш дора оха нехан хьокъехь. Гергарнаш а бийцира оха, гергара боцурш а бийцира оха, къамелаш, харц къамелаш дора оха. Хьа? Жоьжахати чу баханчара дуьйцуш ду иза, шаьш чу бахар бахьана. وكنا نكذب بيوم الدين. Тхо ма дацара, бакъдеш дацара тхо, таханара къематде тӀе а хӀоьттина, тхайна иштта Дала бекхам бийр бу бохуш долу, и коьртачохь ма дацара тхуна. حتى أتانا اليقين. Тхо далар тхайна тӀекхаччалц. فما تنفعهم الشفاعة الشافعين. Цу дийнахь шафаӀат дан йиш йолуш болчу наха дан гӀо хир дац оцу нахана, боху Дала. ШафаӀат дан йиш йолуш болу нах буй, церан дан гӀо хир дац царна. Хьажал, оцу жоьжахати чу бахана болуш болчу нехан сифат, сифатех сифат хӀун ду цхьаъ? Цхьа куц хӀун ду церан? Къамелаш деш дара тхо. Тхайна хеттарг дӀадуьйцуш дара тхо. Тхайн бага деанарг дӀадийцира оха. Цул совнаха вовшийн самукъанаш а дуьйлуш, бага деа-деанарг дӀадуьйцуш дара тхо. Цундела, والكلام في الباطل, харц къамел дар, هو كلام حرام لا فائدة فيه. Шен чохь пайда боцуш мел долу къамел ду иза. Ахьа дича чегахь пайда боцуш долу къамел ду иза. Цундела и харц къамел дар оцу метта уггар хьалхара сакхт ду иза. Харц къамел дар. Шигахь пайда боцуш долу къамел дар метта сакхтех хьалхара сакхт ду иза. Маца сакхт хьахор ду элира вай, оцу метта хӀокху кхоалгӀачу гӀирс, кхоалгӀа гӀирс бу, 10 сакхт хьахор ду элира вай. ШолгӀа сакхт хӀун ду оцу метта? الغيبة وأكل لحوم الأبرياء. ТӀаьхьаш букъ тӀехьа волу стаг вийцар. أكل لحوم الأبرياء. Оцу нехан жижигаш даар ду аьлла-кх иза. Нехан жижиг даар ду иза. قال تعالى, Дала боху Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا. ХӀай, иман диллинарш! اجتنبوا كثيرا من الظن. Гена довла боху вайга. Генахь латта. Генахь латта. Абштанд ластина боху иза. Стенна? كثيرا من الظن. Шайна моьттуш долчу хӀуманна, шайна хеташ долчу хӀуманна генахь латта. إن بعض الظن, шуна моьттуш долу цхьадерг, إثم, къа ду шуна, боху Дала. Шуна моьттуш долу цхьадерг къа ду шуна. Бусалба стагах вониг моттар къа ду. Бусалба стагах диканиг моттар иза ял ю. ولا تجسسوا. Вовшийн эхка ма эхка. ولا تجسسوا. Эхка ма эхка. ТӀехь ма дийла. ولا يغتب بعضكم بعضا. Вовшийн гӀийбаташ ма де. Вовшийн букъ тӀехьаш ма ле. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Шуна цхьанна луур дарий, вала а велла, охьавиллина волуш волу шайн вешин докъа тӀийца жижиг даа луур дарий шуна цхьанна? Велла ву стаг, дакъа ду охьадиллина, лийчо дезаш, масала. Оцу докъа тӀе жижиг даа луур дарий шуна? Дала Ша жоп луш боху: «فكرهتموه». Шуна и даа лур ма дацара, шуна и ян дезар ма дацара. «واتقوا الله». Имма цунах тера дай, и жижиг даарх тера ма ду аша букъ тӀехьа дуьйцуш долу хӀуманаш. Кхера АллахӀ Делах. «إن الله تواب رحيم». АллахӀ къинхетаме ву шуна, АллахӀ тоба къобалдеш ву шуна. Цундела, «وكثير من المسلمين اليوم», шайхо боху тӀаккха, тахана ма доккха хӀума ду-кх, ма боккха сингаттам бу, тахана ма дукха нах бу, «يقع في الغيبة», букъ тӀехьа нах буьйцуш, «بحجة أنه يتكلم بما في أخيه», шен вешехь доцург дацара ас дуьйцуш дерг-м. Цуьнгахь доцург дац ас дуьйцуш дерг бохуша, иза шена дуьхьал детташ, оцунах шена оправдание еш, оцу тӀехь ша бакъван гӀерташ, цуьнгахь доцург дацара ас дуьйцуш-м бохуша, букъ тӀехьа луьйш тахана ма дукха нах бу вовшашна. «والنبي صلى الله عليه وسلم يقول», элчано боху: «أتدرون ما الغيبة؟» Шуна гӀийбат бохург хӀун ду хаьий, ва нах? «قالوا: الله ورسوله أعلم», аьлла цара. АллахӀна, цуьнан элчанна хаьа гӀийбат хӀун ду. «قال: ذكرك أخاك بما يكره». Хьайн ваша ахь хьахавар ду хьуна иза цунна дезар доцучу хӀуманца. Цунна ахь и дуьйцучу хенахь иза оцу мажлисехь хилча, цунна и дезар доцуш долу хӀума ду-кх ахь и хьехош, цунна букъ тӀехьа волу, аьлла, элчано дина тафсир ду иза. ГӀийбатан тафсир ду и элчано дина. Ахь и хьуна уллехь волчу хенахь и дийцча, цунна дезар доцуш долу хӀума ду ахь и хьахош. «قيل», цхьамма аьлла тӀаккха: «يا رسول الله، أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟» Ас дуьйцуш дерг оцу сан бусалба вешегахь и долуш делахь, тӀаккха хӀун ду иза? «قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته». Ахь дуьйцуш дерг цуьнгахь хилча-м, и гӀийбат ма дуй. «وإن لم يكن فيه فقد بهته». Ахь дуьйцург цуьнгахь да доцуш дуьйцуш делахь-м, ахь доцург ма дуй цунна тӀекхуллуш. Амма кхин доккха ма дуй, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела «يحذر صلى الله عليه وسلم», элчано хаза нехан санна вайна кхерам тесна шуна «من الغيبة», букъ тӀехьа вай вовшашна лера. «فيقول», элчано аьлла: «يا معشر من آمن بلسانه». Ва нах, аьлла цо, элчано нахе, шайн матта тӀехула иман диллинарш, «ولم يدخل الإيمان في قلبه», шайн дегнашка ийман ца кхаьчна болу хӀай нах, яъни мунафикъ нахе болуш санна кхайкхам буй, матта тӀехула иман диллина аша, амма дегнашка ийман кхачаза ду шу. ЛадогӀа, «لا تغتابوا المسلمين», бусалба нахана букъ тӀехьа ле ма ле, аьлла-кх цо, ма ле. «ولا تتبعوا عوراتهم», бусалба нехан гӀалаташна тӀаьхьадовлий ма лела сингаш лоьцуш. «فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم», валлахӀи, шен бусалба вешех долуш долу гӀалатана тӀаьхьаваьлларг мила валахь шух, «تتبع الله عورته», АллахӀ Дала хьоьхдаьлла долуш долу гӀалат дуй, оцунна тӀаьхьавер волуш ма ву АллахӀ Дела. «ومن تتبع الله عورته», нагахь санна АллахӀа хьоьхдолуш долчу гӀалатана тӀаьхьавалахь, «يفضحه ولو في جوف بيته», валлахӀи, шен хӀусам чохь валахь, Дала юьхьӀаьржа хӀоттор ма ву и стаг. Ойла, хьайн бусалба вешех долуш долу гӀалат, цунна хьо тӀаьхьаваьлла лелахь, юха и нахала даккха Ӏалашо йолуш, хьан тӀела хьо хьоьжуш Ӏеланий. АллахӀа хьайн хӀусам чохь волуш юьхьӀаьржа хӀоттор ву хьо, аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وتقول عائشة», Ӏаишас дуьйцу цхьана дийнахь, Ӏаиша, вайн нана ю шуна иза, Уммул-муъминин, пайхамаран хӀусамнана ю шуна Ӏаиша. «قلت للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: حسبك من صفية كذا وكذا». Сафия, пайхамаран шолгӀа хӀусамнана хилла. Ма доккха хӀума ду, ма чӀогӀа зуда карийна хилла хьуна, яло иштта дегӀан лохо йолуш. ДегӀан лоха ма ю иза-м, аьлла, цуьнан куц-кеп хьахийна цо. ДегӀан куц лекха йоцуш, лоха, дегӀан лоха йолуш. «قال بعض الرواة: تعني قصيرة». Яъни, оццул лоха зуда хӀунда ялийна ахь боху санна хӀума ду-кх иза, шен цӀийнан дега. «قال», элчано аьлла-кх цуьнга: «لقد قلت كلمة», вай Делора боккъала ахь аьлла долуш долу и цхьа дош, «لو مزجت بماء البحر», хӀордах пӀуьтта дӀахьажа гуш бан боккха хӀорд бу-кх иза. Оцу хӀордах и цхьа дош дӀаэдича, لمزجته. Вай Делора, и хӀорд хуьйцур ма бара цо. Оццул чӀогӀа вон дош ма ду хьан багара даьлларг аьлла-кх цо. Хьожа, куц бен дац шуна цо хьахийнарг. ДегӀан куц бен. Тахана дегӀан куц дуьйцур дац вай. ХӀуъу оцу стагах долуш долу хӀума дӀа а дуьйцуш, Ӏаш ма ду вай букъа тӀехьа хьовсуш. Кхетий шу? Цундела, лераме вежарий, шолгӀа куц, шолгӀа сакхт ду и вай метта, вай дола ца деш. ويقول جابر رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Джабир бохуш пайхамаран сахьаби хилла шуна. Цхьана дийнахь шаьш хевшина а долуш, كنا عند النبي, пайхамарна гонаха хевшина Ӏаш дара шаьш боху иштта арахь, охьахевшина а долуш. فهبت ريح منتنة. Цхьа боьха хьожа яьлла, чӀогӀа боьха хьожа йолуш, са ца толуш, цхьа мох хьакхийтира шайна, мох Ӏан юй, и еара шайна боху-кх, шаьш хевшина а долуш. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم, элчано элира боху: أتدرون ما هذه الريح؟ ХӀара хьожа кхетта хилла йолуш болу хӀара мох, и мох Ӏе хӀун мох Ӏе ю хаьий шуна аьлла. قال: هذه ريح الذين يغتابون المؤمنين. Муъмин нахана букъа тӀехьа хьовсуш нах луьйш хилла долуш долу гӀийбат хьожа ю шуна хӀара, элира-кх цо. ГӀийбат, букъа тӀехьа хьовсуш деш долу гӀийбата хьожа ю шуна, элира-кх цо, и мох буй хьакхетта болуш болу, и боьха хьожа юй. وقال عليه الصلاة والسلام, пайхамар юха а элира цхьана дийнахь: لما عرج بي مررت بقوم. Ша Дала стигала хьалаваьккхинчу дийнахь цхьана нахана тӀеӀоттавелира ша боху элчано стигалахь, АллахӀан гергахь. И нах муха бара хаьий шуна? لهم أظفار من نحاس. Нухьас, цӀеста, эчиг ду-кх иза, эчиг маӀарш йолуш бара уьш, ира маӀарш йолуш. Еха маӀарш яра церан пӀелгаш тӀехь. Цара хӀун дора? يخمشون وجوههم. Шайн юьхьаш тӀе хьекхара цара и маӀарш. Оцу наха. Юьхьаш тӀе хьоькхуш бара уьш, وجوههم وصدورهم, шайн дегӀмаш тӀе хьоькхуш бара уьш и ира маӀарш. فقلت: من هؤلاء يا جبريل؟ Ша хаттар дира Жибриле: хӀара нах хӀорш хӀун деш бу, хӀорш муьлш бу бан мукъане аьлла. قال: هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. ХӀорш дера бу дуьнен тӀехь шаьш болчу хенахь нахана букъа тӀехьа хьовсуш лелийна нехан жижигаш диъ болу нах бу хӀорш. Нехан сиш тӀе кхийдина нах бу хӀорш. Нехан хьокъехь харц къамелаш дина нах бу хӀорш. И бахьана долуш, АллахӀ Дала хӀокху Ӏазапе хӀиттийна бу хӀорш, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Гой шуна, и шолгӀа сакхт ду. Бусалба стаг ларвала везаш, метта сакхтех шолгӀа сакхт ду иза. А вай дуьйцун дерг 10 сакхт ду аьлла вай, оцу шолгӀа сакхтехь жима дахлур ду вай. Оцу шолгӀа сакхтехь вай хьахо дезаш хӀуманаш ду. ГӀийбат, куц-кеп йовза еза вайна. ГӀийбатах лаьцна хьукам довза деза вайна. ГӀийбат мегаш дерг доцург хаа деза вайна. Хаттар кхоллало хӀинца, хӀокху цхьана хаттар тӀехь кхачам бо вай. ИншааллахӀ. هل المستمع للغيبة شريك في الغيبة؟ ЛадугӀуш волу стаг декъашхо вуй оцу гӀийбат дарна къан, оцу къинна декъашхо хийтий шуна? Масала, хӀинца со цхьа стаг вуьйцуш ву-кх, шу дерриг а ладугӀуш ду. Шу декъахь дуй оцу ас дуьйцу деш долчу гӀийбатан, суна мел доккха къа ду и гӀийбат дар, амма ладоьгӀуш долуш шу декъахь дуй оцу къинна? Дуй? Дика ду. نعم، المستمع شريك في الغيبة. Цхьа а шеко яц цунна. ЛадугӀуш волуш волу стаг гӀийбате вай Делора и декъашхо ву шуна. ولا يتخلص من إثم سماعها إلا أن ينكر بلسانه. Нагахь санна цо шен матта тӀехула инкарло йина яцахь, и гӀийбат деш волчу стагана. فإن خاف بقلبه, матца инкарло ян хьо кхоьруш валахь, хьайн дагца инкарло йина яцахь. وإن قدر على القيام, дагца инкарло ян хьо ларош вац, тӀаккха хьала а гӀеттина хьо дӀавахана вацахь. أو قطع الكلام بكلام آخر لزمه ذلك. Я кхин къамел, тема хийцина, хьо хьайн далуш дерг хьо деш вацахь. وقال عليه الصلاة والسلام: من ذب، أي دافع، عن عرض أخيه بالغيبة. Милла валахь шен бусалба вешин гӀийбат дечу хенахь цхьаъ сацийнарг и гӀийбат ца дойтуш, كان حق حقا على الله أن يعتقه من النار». АллахӀа шена декхар дина, валлахӀи, шена тӀе ма лаьцна, и стаг жоьжахатех хьалхавита аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн бусалба вешин гӀийбат деш цхьа стаг хаалахь, эца гӀийбат дарх ахь юхавоккхий и стаг, и хьо бахьана долуш и юхавалар, хьо АллахӀ Дала шена тӀелаьцна хьакъ, шен хьакъ ду аьлла, шен декхар ду аьлла, хьо жоьжахатех хьалхавоккхур ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ойла еш. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: من نصر أخاه المسلم بالغيب نصره الله في الدنيا والآخرة. Шен бусалба вешин гӀийбат деш хезнарг мила валахь шух, оцу гӀийбатах и шен ваша ларвинарг мила валахь шух, валлахӀи, АллахӀ Дала дуьнен тӀехь гӀо дийр ма ду цунна, эхартахь АллахӀ гӀо дийр ма ду цунна. ويقول الإمام النووي رحمه الله, имам Нававис дуьйцу, Дала къинхетам бойла цунах. اعلم, боху цо, أن الغيبة كما يحرم على المغتاب ذكرها يحرم على السامع استماعها. И гӀийбат дан ца магарх тера цуьнга ладогӀар хьарам ду хьуна, боху цо. وإقرارها, и гӀийбате ладогӀар, цунна мукӀар а хилла хьо буха сацар и гӀийбат дечу хенахь. فيجب على من يسمع أن ينكر بلسانه, шен маца инкарло яр декхар ма ду гӀийбат деш шена хезча. إن لم يخف ضررا ظاهرا, тӀехула шена бохам хир болуш бацахь. وإن خاف عليه, нагахь санна и матта тӀехула дӀааьлла, хьуна хьайна бохам хир бу аьлла хетахь, тӀаккха хьайн дагца инкарло ян ма еза ахь. Нагахь санна дагца инкарло ян хьо ларош вацахь, وأن يفارق هذا المجلس, оцу мажлисе хьала а гӀаьттина дӀаваха ма веза хьо. Дала Къуръан чохь боху: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Оцу зуламхошца охьахаийна ма Ӏе боху хьоьга. Хьайна хьехам кхаьччул тӀаьхьа дӀавала царна юххера, дӀа а валий, дӀагӀо боху хьоьга. АллахӀ Дала омра ду деш. فإذا لم يقم السامع, нагахь санна иза гӀийбате ладугӀуш волу стаг оцу метте хьала ца гӀаттахь, عرض نفسه, ша шен кхерам чу вожош ву оцу стаг. Дала Къуръан чохь боху: وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. ХӀоккхала АллахӀ Дала оцу аятехь боху, оцу нахаца охьахаийна ма Ӏе. И хӀун нах бу уьш? Дера бу, харц къамелаш деш болу нах бу уьш. Делан аяташна Ӏиттарш еш болу нах бу уьш. Цаьрца охьахаийна ма Ӏе, цаьрца ма латта, боху Дала. ИбрахӀим ибн Адхьам бохуш, цхьа дика стаг ву-кх вуьйцуш. Цхьана дийнахь тойне кхайкхинера боху ИбрахӀим ибн Адхьам, хьовсалаш. Тойне кхайкхинера иза, إلى وليمة، فحضر. Ша кхайкхича, оцу валимате дӀаваханера боху ИбрахӀим. فذكروا رجلا لم يأتهم. Цхьа стаг кхайкхина хилла гӀара оцу тойне, хӀара санна. И хьехо буьйлабелла уьш, إنه ثقيل, и дегӀана веза волчух тера ду иза, хьава ца лучух тера ву иза, и ду, важа ду бохуш, цунна Ӏиттарш буьйлабелла уьш, хьавеана воцучунна. فقال إبراهيم: حيث حضرت موضعا يغتاب فيه الناس. Ма доккха хӀума ду ИбрахӀиме тахана доьжнарг. ГӀийбат деш йолчу пхьуьйгӀане кхаьчча-кх ша, ма бакъ дац шуна моьттарг, ша шуьца яа ма юур ю, ша шайца цхьаьний со вуьсур ву боху, ма бакъ дац шуна моьттарг аьлла. فخرج, хьалагӀаьттина дӀавахара иза, ولم يأكل ثلاثة أيام, кхаа дийнахь яа ма ца йира цо. Кхаа дийнахь яа ма ца йира цо, ицу метте хьалагӀаьттина дӀавахана. Хьовсалаш, цхьа стаг вуьйцуш шена хезчи, цига меттехь присутствовать ша дина аьлла, цунна шен дегӀана каффаратан эр ду-кх вай, кхаа дийнахь яа ма ца йоуьйтуш, шен дегӀ хьийзадира цо. Цо хӀун гойту? Кхоьруш хилла уьш, дӀабахана болуш болу дика нах, харц къамеле ладегӀа кхоьруш хилла уьш. Дийцар-м дуьйцур ма дац вай багахула шаьш дийцар. Шаьш дӀадийцар-м вай дуьйцуш дац. Цаьрга ладугӀуш цигахь присутствовать дар, декъашхо хьо хилар, Цунах кхоьруш хилла уьш. Цундела, فاحذر أخي المسلم، أختي المسلمة, лераме бусалба вежарий, лераме бусалба нах, валлахӀи, вай декхар ма ду тахана лардалар и санна йолчу мажлисех. ГӀийбат, واللغو, эрна къамел, нахана тӀаьхьаш луьйш, استهزاء بدين الله, Делан динах ца беш, къамелаш деш йолчу оцу мажлисех, оцу пхьоьгӀанех лардала деза вай. Лераме вежарий, тховса вай билгалдаьккхи меттан шолгӀа сакхт. Меттан шолгӀа сакхтехь дуккха а вай дийца дезаш хӀуманаш ду. Оцу шолгӀа сакхтехь жима совцур ду вай, жиммала цу хьокъехь дийцаре дийр ду вай масех хӀума. И гӀийбат мича хенахь мегаш ду, мича хенахь мегаш дац, иштта цу хьокъехь каффарат хӀун ду оцу гӀийбат, цхьана стагана гӀийбат динехь цуьнан каффарат хӀун ду, иштта, цунах лаьцна кхин и шолгӀа сакхтехь а жимма дийцар тӀетухур ду вай. ТӀаккха кхоалгӀа сакхт, маца сакхт хуьлу вай кхоалгӀачу гӀирсехь, 10 сакхт ду вай дийца дезаш, амма вай тховса дийцинарг маца сакхт ду? Ши сакхт дийцина вай, делахь оцу шолгӀачу сакхта тӀе цунах хоттаделла долуш долу хӀуманаш, уьш кхидӀа а кхана, иншааллахӀ, Делан пурбанца уьш чекхдохур ду вай оцу шолгӀачу сакхтехь долуш долу хӀуманаш. ТӀаккха вай диснарг кхин а бархӀ сакхт хуьлу, кхоалгӀа гӀирс бу и вай, мотт ларбеш долчу хӀуманех. АллахӀ Дала дикачуьнга ладугӀуш, оцу дикачунна тӀаьхьадаьллачех дойла вай. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بارك الله فيكم.